Kay ch'isipi Tata Diospa simi nisqanta ñawirikusunchej, Diospaj reinon mayk'ajtaj kanqa, maypitaj qallarenqa, mayk'ataj y mayk'ajtaj, imaynataj, chaykunamanta ashkha yachayta munanku. Mana qhawashanichu kaypi pichus kashan camaraswan. Chayta nispa, ahora sí, ya. Tata Diospaj simi nisqanpi ñawirikusunchej. Tata Diospaj simi nisqanmanta yachayqa, Diospa reinonmanta yachayqa may jinapuni kashan. Arí, maypachachus Ñawpa Testamentomanta qallarispa, Tata Diospaj reinon chayamonqa, Diosmanta sut'inchajkuna ashkhata sut'incharqanku. Chaymanta qhepanpi, Juan Bautista Mosoj Testamentopiña, Tata Diosman kutirikuychej, Diospaj reinon qayllapiña kashan. Imaynatachá kunan p'unchay suyakushanchej tukuy Diospa wawankuna, Señorninchej Jesucristo kutimonqa. Q'ayachus minchachus, tukuy suyakunchej y tukuy yachanchej. Tukuy judiokuna, israelitakuna yacharqanku Diospa reinon chayamunanta. Tukuy suyakorqanku, wawamanta, juch'uymanta, jatunkama. Tukuy yacharqanku imaynatachá ujtawanpis kutikiparispa Señorninchej Jesucristoj kutimuyninta tukuy Tata Diospa simi nisqanta ñawirejkuna, iglesias mayqen denominacionmantapis kachun suyakushanchej. Ajinata yacharqanku chay p'unchaykunapi. Maypachachus Señorninchej Jesucristo ña kay pachapiña kasharqa, Juan Bautista aswan sinch'imanta qhaparerqa, Tata Diosman kutirikuychej, Diospaj reinon qayllapiña kashan. Mana jap'eqayta aterqankuchu, nitaj yachayta munarqankuchu. Juan Bautista suyakorqa. Chaywanpis Juan Bautistata carcelman wisq'aykunku, Jesús ñapis kay pachapi Diosmanta sut'inchaspa, Diospa reinonmanta purishanña, pay mismon iskayrayayta qallarin, kachasninta kacharqa taripamunankupaj. Watumuychej paychus manachus. Jerusalenman yaykunantaqa mana israelitakuna ukhupi chichicharqa, Capernaúm, Sidón chay chaypi purikusharqa, mana Israel suyupichu. Chay iskayrayaspa kacharqa, Qanchu kanki chay Diospaj reinon manachu? Chay kachasqan tapumorqanku, Qanchu kanki wajtachu suyasajku? nispa. Señorninchej Jesucristo kuticherqa, Juan Bautista kachamuwayku, qanchu kanki wajtachu suyakusajku? Ciegos qhawatatanku, suchus puririnku, onqosqas thaninku, wañusqas kawsarinku. Chayta willamuy. Chay Diospaj reinon kaypi kajtenqa chaykuna kanan karqa. Mana sut'ita ninchu. Kutimun. Juan Bautista sumajta yacharqa kaymanta. Chanta pay nin, Arí pay. Pero chanta imajtaj mana Jerusalenman yaykushanchu chay Diospaj reinonta qallarinanpaj? Imaraykuchus Mariata nerqa, Chay qanmanta paqarikoj wawaqa tatan Davidpaj trononpi tiyaykonqa, Jerusalenta kamachenqa. Tukuy yacharqanku. Maypachachus Señorninchej Jesucristo sinch'imantaña sut'inchasharqa, kaypi uj mama yacharqa kasqanta, pay Diospaj reinon kasqanta. Chaypaj ñawirikusunchej Mateo qhelqanpi 20 t'aqapi, 20 chhijllallapitaj. Mateo qhelqanpi. Tukuy ñawirinaychejpaj Mateo capítulo 20, versos 20. Evangelio de Mateo, capítulo 20, versos 20 nin kay jinata. Chanta Zebedeoj warmenqa churisninwan Jesusman qayllaykuytawan ñawpaqenman qonqoriykukuspa mañakorqanku churisninrayku. Jesustaj nerqa, Imatataj munanki? nispa. Chay warmitaj kuticherqa, Niy ari kay iskay churisniy reinoykipi, ujnin pañaykipi, ujnintaj lloq'e ladoykipi tiyaykukunanta, nispa. Jesustaj nerqa, Mana yachankichejchu imatachus mañakusqaykichejta. Atiwajchejchu ujyanay vasomanta ujyayta? nispa. Paykunataj nerqanku, Ari, atisqaykupuni. Maypachachus Señorninchej Jesucristo sinch'i ñak'ariypi kasharqa huerto Getsemanipi, niapis kausayninta cruzpi churananpaj wañuchinankupaj pay yacharqa. Sinch'ita llakiywan manchayta jump'erqa, chaypi nerqa, Tatay, atikunmanchus kay vaso ujyanay chayqa, munayman wajman pasachinaykita. Sichus noqapuni junt'anay kashan chayqa, munayniyki ruwasqa kachun. Kay vaso ujyananqa kashan wañunan cruzpi. Chayta sut'inchasharqa kaypi, Noqa mayqen vasomantachus ujyasaj chaytaqa mana qankuna ujyayta atinkichischu, ma yachankichischu imatachus mañakushasqayta. Paykunarí nerqanku yakuta, refrescota ujyarikunata. Pay nisharqa, Noqa jina wañuyta mana atiwajchischu nejtin chanta, ni atisqaykupuni nerqanku. Chanta Jesús nillarqataj. Versos 22, Jesustaj nerqa, Mana yachankichischu imatachus mañakusqaykichejta. Atiwajchejchu ujyanay vasomanta ujyayta? nispa. Paykunataj nerqanku, Ari, atisqayku, nispa. Chanta Jesusqa kuticherqa, Ari, vasoymanta ujyankichejpuni. Chaywanpis pañaypi, lloq'aypiwan tiyaykunaykichejmantaqa mana noqamantachu. Chaytaqa Tatallay qoyta atin pikunapajchus wakichisqa kashan chaykunaman. Paykunaqa yuyarqanku maman mañapojtin uyarinanta chay Diospaj Reinonpi ujnin pañanpi ujnin lloq'enpi tiyaykurikunankuta. Mana chaymanta noqa atiyniyojchu kani, mana yachanichu. Tatalla yachan pitachus paypaj ladonpi tiyaykuchinanta pañanpi lloq'enpi. T'ukunapaj, 12 yachachisqasnin chay ukhumanta karqanku kay Zebedeoj churisnin. Chanta nin versos 24, Jinallataj chay chunka apostolesqa chayta uyarispa mayta phiñakorqanku chay iskaynin wawqekunapaj. Jesustajrí paykunata wajyaspa nerqa, Qankuna yachankichej sapa llajtapi kamachejkunaqa atiynin atiyninkuta rikuchispa munayninkuman jina runasta apaykachanku. Ajinallataj kurajkunapis atiyninkuwan runakunata kamachillankutaj. Qankuna ukhupirí mana jinachu kanan tiyan. Pichus qankunamanta kurajpaj qhawasqa kayta munajqa, tukuypaj kamachin kanan tiyan. Kaypi tiyan envidia, uyarinkichejchu? Kay 12 yachachisqasninmanta kay mama iskay churisninpaj mañashan ujnin pañanpi, ujnin lloq'enpi tiyaykunanta. Ujkunataj uyarishanku parlajta. Qhawaricha reinonpi tiyaykojtin, ujnin pañanpi, ujninpi tiyaykurinan. Pi paykuna kasqanku? Qhawari noqanchejri kay kay yoqallasta. Envidia, celos. Reypaj ñawpaqenpi, pañanpi lloq'enpeqa pikunachus atiyniyoj jatunpaj qhawasqa kajkuna tiyaykunku, mana pillapis tiyanchu. Chay yuyaywan kasharqanku kay chunka, chanta mana paykuna jap'iqayta aterqankuchu. Mana entiendeyta aterqankuchu. Chanta nin, Kay pachapeqa reykunaqa kallpawan kamachinku, ujta ujta atiyninkuwan. Kay Diospaj reinonpeqa mana jinachu. Pichus kamachi ch'uypaj qhawasqa, chay reypaj ñawpaqenpeqa tiyaykonqa. Pero wakin mana jap'in, a ver, qhawarillasun, pichus tiyanqa chay p'unchayta. Mana jap'iqayta aterqankuchu imachus Diospaj reinon. Qhepanpi, Lucas qhelqaypi, 14 t'aqapi ñawirikusunchej. Lucas, capítulo 14, versos 13 nin kay jinata. Chayta uyarispa mesaman tiyaykojkunamanta unaysituña pasarqon. Ver, capítulo 14, versos 13. A ver, ñawirisunchik kayta. Versos 14 manta aswanpis, 14 manta. Lucas capítulo 14 versos 15, chayllamanña arisunchik. Chaypi qheshwa Bibliaqa Qheshwa Bibliaypeqa nishan reypaj jatun mikhunanmanta rijch'anachina. Chayta uyarispa mesaman tiyaykojkunamanta ujnin kaj nerqa Jesusman, Kusikuyniyojmin kanqa Diospaj reinonpi mikhojkunaqa, nispa. Manchayta suyakushanku kay pikunachus yachachisqasnin, apostolesnin kasharqanku chaykuna. Señor Jesús, reinoykipi tiyaykurejtiykeqa qanwan kuska mikhureyqa manchay sumajpuni kanqa. Suyakushanku. Jesustajrí kuticherqa, Uj runa wakichisqa manchay jatun mikhuyta, ashkha runakunatataj wajyarikusqa. Mikhunankuña kashajtintaj ujnin kamachinta kachasqa wajyasqasninta willamunanpaj, Jamullaychejña usqhayta, imaraykuchus tukuy ima sumaj wakichisqaña, nispa. Kamachinta kacharqa, jatun mikhunata wakichisqa tukuy mikhuykunankupaj, ashkha runa. Kamachinta kachajtintaj niapis wakichisqaña, niapis aycha kanka kanña, ujyanapaj kanña, manchay sumaj mikhuna kanqa. Kamachiy llojsin. 18 chijllaypi, versos 18. Chaywanpis tukuynin ujmanta ujmanta mana riyta munasqankuchu. Imataj pasan kay runakunawanri? Chantá nin kay jinata, Achakista churayta qallarisqanku. Ñawpaj kajqa nisqa, Noqaqa kunallan jallp'ata rantikuni. Rinay tiyan qhawarimoj, watukoj. Ama jinachu kay saqerillaway rejta, mana rirqoyta atisajchu chay mikhunaman. Invitacionta jap'ikunñataj. Verso 19. Qhepan kajtaj nisqa, Phishqa yuntata ranterqosqayta llank'arichimunay tiyan, manaraj riyta aterqosajchu, qhespirichiwachun. Ujmanta ujmanta mana riyta munankuchu. Chay ujnenqa nillasqataj, Kunitallanraj casarakuni, chaynejta mana jamuyta atisajchu noqaqa, qhespirichiwachun. Chantá chay kamacheqa kutimusqa, chay tukuyta patronninman willasqa, phiñakuspataj payqa kamachinman nisqa, Riy usqhayta kay llajtaj plazasninman, callesninman ima, pusarimuytaj tukuy wajchasta, ñuk'usta, ciegosta, cojosta ima, nispa. Kamachintaj kutimuytawan nisqa, Patrón nisqaykiman jina ruwani, chaywanpis mesapi kanraj campo, nispa. Chantá patronqa nisqa, Jina kajtenqa riy tukuy ch'in ñankunaman, jatun ñankunaman ima, usqhay usqhaytataj pusarimiy wajkunata, waseyqa junt'a kananpaj. Noqaqa niykichej, ñawpaj wajyarisqaykunamanta mana ni ujpis mikhonqankuchu, imaraykuchus qhesacharqanku. Mana munarqankuchu ni uj riyta. Kamachinta nerqa, Ya, jina kachunku, mikhuna wakichisqa tukuy ima. Chay tukuy mink'asqa kajkunamanta ni uj mikhonqankuchu. Riy, mayman? Plazasman. Plazapi, iglesia punkupi, mañaquitos, cieguitos, millaypaj qhawasqa runakuna, wajchakuna, suchitukuna purikushanku. Chaykunata wajyamuy, pusamuy. Kamacheqa rerqa pusamorqa chaykunata tukuy chay wiñaypaj qhesachasqa, chejnisqa runakuna. Willarqa, Patrón nisqaykiman jina pusamuniña. Chaywanpis campoqa kanraj. Mashkha runatapunichus mink'akorqa. Claro, rey atiyniyoj kamachi karqa. Nin, Jina kajtenqa rey ch'ulla ñankunaman, jatun ñankunaman pusamuy. Ni uj chay mink'asqamanta jamonqankuchu, mana mikhonqankuchu noqawan. Mana kasukusqankurayku. Riy pusarimuy, wajyamuy. Ajina kanqa Diospaj reinonqa. Mana imata jap'iqayta atinkuchu kay 12 yachachisqasnin. Paykunaqa puriykullan, kamacheqa puriykamun junt'an. Kay Diospaj reinonqa kashan wakichisqa Israel llajtapaj, paykunaman jamorqa, paykunata kacharichinanpaj, runakunaj, waj reinokunaj, waj reykunaj kamachinpi kashanku chaymanta. Pero paykuna qhesacharqanku Señorninchej Jesucristota, chhika unayta suyakushaspa, yachashaspa reyninkuta wañunanpaj qhaparerqanku. Wañuchun, wañuchun! Cruzpi chakatasqa wañuchun, yawarnin pataykupi kachun, wawasniykoj patanpi ima. Ni imaynata jap'eqayta aterqankuchu. Chaymanta qhesachajtinku, pikunachus chay mana sirvej runakuna, chay ciegos, ñuk'us, suchus, qhocha pampapeqa makin qhorusqeta, chakin qhorusqa, ni purikuyta atinkuchu, chaykunata wajyay. Kay Diospaj reinon israelkunamanta karunchaspa karuncharpasqa, chay mana sirvej millaypaj qhawasqa runakunataj karqanchej noqanchej, mana Israel ukhumanta kajkuna. Mana chaypaj jina kashajtinchejpis, paykuna qhesachasqankurayku noqanchejman kay Diospa khuyakuynin chayamun. Chay Diospaj Reinon waj ladoman churarpasqa, kunanqa waqe p'unchay qhasimanta Tata Diosman chimpaykunanchejpaj, chay Tata Diospaj wakichisqanmanta parteyoj kananchejpaj. Kayta mana jap'eqayta atinchejchu, hermanosníy. Qhepanpi ñawrikusunchej Lucasllapipuni 17 t'aqapi. Lucas capítulo 17, Lucas capítulo 17, versos 20. Ajinata nin. Fariseosqa Jesusta taporqanku, Mayk'ajtaj Diospa reinon chayamonqa? nispa. Jesustaj kuticherqa, Diospaj reinonqa mana reparayllata jamonqa. Nitaj runakunaqa nenqankuchu, Kaypi kashan, jaqaypi kashan, nispa. Chayrí, jaqaypi kashan, nispa. Diospaj reinonqa qankuna ukhupiña kashan, nispa nerqa Jesusqa. Yachayniyojkuna, leymanta yachajkuna, fariseokuna, Señorninchej Jesucristota tapuyta qallarqanku, Diospaj reinon, Diospaj reinon, mayk'ajtaj chay Diospaj reinon kashan? Ima nerqa Jesús? Diospa reinon kaypi qankunawan kashan. Maypi kashan may? Rikuyta munarqanku paykuna. Chaywanpis mana cuentata qokorqankuchu, pawichisqa karqanku, pay karqa chay Diospa reinon. Qankuna ukhupi kaypi kashan, pero imaraykutaj mana nerqachu noqa kani nispa? Maypachachus Pilatoman chayacherqanku, gobernador, rey israelitakunata, payta purerqa, Pilato. Cheqatachu qan kanki judiospaj reynin? Señorninchej Jesucristo nerqa, qan ninki. Imarayku mana nerqachu noqa kani nispa? Karqa pakasqa yachay. Sichus noqa kani ninman karqa chayqa, mana cruzpi wañuchinkumanchu karqa. Nitaj noqanchejpaj Diospaj waqen chayamunmanchu karqa juchamanta qhespichisqa kananchejpaj. Kunanqa chay junt'akun. Chay kamachi qosqa kanchej jatun ñankunaman, k'ullku ñankunaman, wasikunaman, tukuy runakuna Diospaj wasinman junt'a kananpaj. Willarajkuna, Diospa wawankuna jina, kay kamachita junt'ananchej tiyan. Iglesiakunapi, tukuy ñankunapi. Chay yuyayllawan wakichikun kay audiventos Tata Diospaj simi nisqanta willaray tukuy runakunaman. Y tukuy pikunachus Tata Diosta qhatikojkuna, aswan sinch'imanta willarananchejpaj, paypaj munayninman jina k'achamanta kawsakuspa, kawsayninchejwan yupaychananchejpaj. Chanta kay takiykuna jamun, sonqota pataman oqharirinapaj, Diospa wawankuna jina kallpawan sinch'imanta sayarikunanchejpaj. Ashkha qhepa p'unchaykunapi kanchis, sayk'uy tiyan. Ay debillla kashani, hermanoy. Ay debillla kashani, uraripuway, pastor. Mana yachankichu kay Diospa reinon qhasimanta qanman chayamun. Imaynatachus kay mikhunata wakicherqa, ni uj mikhonqankuchu, manachayqa kay ujkunapaj wakichisqa. Chay p'unchay, ama iskayrayaychu, creeyniykipi sinch'ita sayay. Pachis niyku, wawqekuna panakuna, waj suyukunamanta allin kawsayta mask'arikuspa ichapis ch'usarerqankichej. Chaypi Diospaj wawan jina sayakuychej, sut'inchaychej, imaraykuchus chay kamachi qosqa kanchej. Chayta nispa, Hechos qhelqayman risunchej. Hechos de los Apóstoles, capítulo 1, versos 3. Hechos qhelqaypi Señorninchej Jesucristo nin kay imaynachus karqa chayta kay Hechos qhelqay willawanchej. Wañusqamanta kawsarimpuspataj kikin Jesuspuni apostolesninman rikuchikorqa. Ashkha kutista paykunaman rikhurerqa. Tukuy laya ruwaykunata ruwaspa cheqamanta payqa kawsasqanta yachanankupaj. 40 p'unchaykunatawanraj paykunawan rikuchikorqa Diospaj reinonmanta parlaspa. Willashallarqapuni imaynatachus Tata Diospaj reinon chayamunan kashan chayta. Uj p'unchay uyarinchej apóstol Pedro chawllata jap'isharqa. Mikhunaykichej kanchu, qoriwaychej mikhunata. Pay mikhorqa. Arí, yachanankupaj pay kawsarimusqantapuni. Ashkha imakuna kaymanta parlana. Verso 6. Chanta tantasqa kashaspa apostolesqa ay ay manaraj manaraj. Versos 4. Apostolesninwan tantasqa kashaspa Jesusqa paykunata kamacherqa, Jerusalén llajtamanta ama ripunkichejchu. Manachayqa suyaychej Diostataj nisqan junt'akunanpaj, mayqentachus noqamanta uyarerqankichej kay jinata, Juanqa yakuwan bautizarqa kaymanta pisiman, kaymanta pisi p'unchaykunamantajrí qankuna Espíritu Santowan bautizasqa kankichej. Jerusalenman ripuychej, chaypi suyakunkichej 40 p'unchayta. Diospaj Espiritunwan bautizasqa. Juan Bautista bautizarqa yakupi, Diosman kutirikunankupaj, chay Diospaj reinonta Señorninchej Jesucristo jap'eqanankupaj. Kunanqa ripushaspaña pay nishan, manaraj llojsinkichejchu. Chaypi Tata Dios atiyta qosonqachej, Santo Espíritu qankunaman jamorqa. Verso 6. Chanta tantasqa kashaspa apostolesqa Jesusta taporqanku, Señor, kunanpachachu Israelpaj reinonta watejmanta sayarichinki? nispa. Jesustaj kuticherqa, Qankunaqa mana yachankichejchu, mana yachanaykichejchu tiyan, mayk'ajchus chay ima horas, ima horatachus Dios Tata jatun atiyninpi chay imakunata ruwananta. Versos 8. Manachayqa Espíritu Santo qankunaman jamojtin, atiywan junt'achisqa kankichej. Rispataj noqamanta testigo jina willankichej, Jerusalenpi, tukuy Judea jallp'api, Samariapi, tukuy kay p'achaj k'uchunkama willarankichej Tata Diospaj simi nisqanta. Willarankichej. Kay t'ukuchiwan, Señor Jesús, niyapis Olivos orqopiña kashanku, ripunanpaj wakichisqa. Kunanpachachu Jerusalenman kutiykunki? Chaypichu Davidpaj reinon karqa, chaypi tiyaykurinki? Ay, qankunaqa mana yachankichischu, mana jap'eqankichischu. Si paykuna mana entiendeyta, mana jap'eqay aterqankuchu, chayrajchu noqanchejqa. Nin, qankunaqa Diospaj atiyninwan Santo Espíritu qankunaman jamojtin, testigo jina llojsinkichej willaraspa Jerusalén llajtapi, Judea jallp'api, Samaria jallp'api, kay pachaj k'uchunkama testigo jina willarankichej wañusqamanta kawsarimpusqayta, noqapi creejqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Jerusalenman kutiykunku, ni ima kasqan yachakunchu, uj phuyu rikhurimun, chaypi suyakushanku, phuyu chawpipi oqharisqa karqa janaj pachaman. Paykuna janaj pacha qhawarisqa qhepakunku. Yuraj p'achayoj angelkuna nerqanku, Galilea tatakuna, imata qhawashankichej? Imaynatachá ripojta rikunkichej? Kikinta kutimonqa. Pitaj qhawarinankukama, ujtawan qhawarinankukama chinkariporqa Señorninchej Jesús. Imaynatachá riporqa kikinta kutimonqa. Chay suyakuyninchej tukuy Diospaj wawankuna, pikunachus creekunchej Señorninchej Jesucristo wañusqanta kawsarimpusqanta. Paypi creejqa wañuchunpis kawsanqa. Chay suyayninchej qhepanpi chay Tata Diospa kamachin juch'uy ñankunapi, jatun ñankunapi, asfaltado ñankunapi, may llajtapipis kay Tata Diospaj simi nisqanta willaray, kamachi jina. Y Señorninchej Jesucristoj kutimuyninta suyakuna. Tata Dios saminchaykuchun. Kallpawan sayarikuy, Tata Diosninchejta yupaychay. Señor bendicichun palabranta.